Laithang Shalkisa Sigang Tibramo Thani Bakakti Agotula Robindra Boban Holor Kaisa Kotoma joining Panda Songsa Zaka O Panda O 24 Ramchandra Ghat Constitution Division de Khobja Kolamponi Pintu Debna Tibramo Thabana Rombuka Tibramo Thabana Rombu Famani Yagolo Bobini Mankate Khaja Manka Abnarogo Nukuni Boro Belano Kakamaja Mankate Mama Yagolo Tini Pintu Debdan in Nukung Affair Klaika Affair Kaman Yagolo Boro Kokshil Chaka Boshaksa Kotoshore Tuya Noi Bushe Bono Butaro Noi Kokshil Chaka Borong inu khungni birman nogoi tongoi maliya MLA borom guna Ranjit Deb Borma chuba chuk khlaika te borong inu khungo basai kha paithego Kolampur PSO FR khlaimani yagulo borom guna Ranjit Deb Borma tamo saka khnai naidi chini hamkai TV ni mangpliwa Rama Bhimani Mia Ani Bidhanasabha Kendroni Pintu Debnath ni Khorokchano 14 तारिख ni 15 तारिख ni horo Bono cuak khani buthari khasi rika mane bono phachi sai thika abo proof khaina ni baga ang nije no phaika khobor mamani pore bini bufayeng sumon Debnath bano phone khaika tai abir chini bano phone khaika de chinaro amti khoroksa thai thangmani yagolang phaine thika jeta poison dungman abo kun motake thaimaya yaskuk sungjak akojak jeta mangplin rong nugana mangplin rong no rohja ega kai obot naimen pore angnia sara din or phaika boro kok saka nukuni borna dead body tiklai re karo mia postmortem totem ko mia sok phaika tini singa fer khane phaika mo chini ingkoni Pintu Debnath ni bihi buni bosa khorom ni khub gorib bongso ni boro agulio buni nukhungo samungtang chaja boro lai gorib bolte onek gorib boro eka onukhungi boro na ka tabo osohai intanga boro eka onukhungo tini ang phaika tamni hingkai ba borok to goribongson borok ka aini somporke borok saimiya eka ani kaisa o Bidhanasabha kendra daitto tongo ani kendro nei jespano bipodo klaika ba je kono kakai borono phaisu basu khaipinani ang miabo phayo tinbo phayo tinora case diary khaika ang nije bo ani MLA hisabe elakan MLA hisabe susto tojonto nai ang botini koktundika boro botini FR khaika bin big FR khaika jengnayo susto tojontong thun victim family susto bichar manthun obosong nayo je kono borok ni ingkong kakai sing abono justice nayo aboni bagino sing tinoro thana ni proti o phai singoro tini case khaipika ang khaklayo উপযুক্ত তদন্তনি মাধ্যমে দোষীরক অ্যারেস্ট থুন এবং ইমিডিয়েটলি আইনি বিশিংতি খাইয়ে বর্ণ কঠোর সাজা রিনা নতুন অবনা আংনাयो যিনি Pintu Debnath ni bihik song nukhung borok justice manthun bini bufayeng song buma song justice manthun omona angnai sar kono সন্দেহ আবা হেরক তো oro sondeho tongo jeta symptom nukha je aro khoroksa borok ni mung ang jeta khanamani lokelo bibino borok ni mane Mithun Debnath thini khoroksa tongo bo chuak phalo bini nogono chuak nangkai hini ang khanabo ekai aro SP khoroksa tongo Subhash Sine ke bobai bo khub alochona unglaikha ekai ka o khorongni proti ekta daut tongo যদি borok to saimiya ang bibino source dei khobor makha o khorongni aro daut tongo ebong khas Kailampuro tinta jagao chuak phaljago aboni bisingo Mithun Debnath ni nukhungo chuak phaljago illegally abo kono license kare aro local chuak bo phaljago tai bilati chuak bo bibino jagan kubi phaljago ta ga o bini nogono chuak nangei o je gothana amtei bona khasiri jaka hnai ang khana kata